สวัสดีค่ะ le. Ngaˬ ve kanˉ mawˬ k'o, hk'aw te le, hk'aw yuˬ na va. Hk'aˇ nawˬ g'uiˬ jaˇ yaꞈ puiˉ chi, chi teˇ maˬ k'awꞈ nyi k'awꞈ nyi k'o, สถานการณ์น้ำท่วม Awˬ te pehꞈ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ chaw paˉ oˇ paˉ awˬ ve htaꞈ le teˇ pawˆ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ hkawˇ g'a kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ lehˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo tawˇ yaw leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ g'a kaˇ chehˇ ve รายการ chi teˇ maˬ awˬ meh lehˬ, Yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui nyiˇ hpawˇ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve le awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ, YouTube hpawˇ le Lahu Voice Thailand hpawˇ ไลฟ์สด te tawˆ chehˇ aw. Peuˬ taˉ leh kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page le Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve le Facebook fan page hpawˇ ngaˬ hui ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ teˇ geh hpaw na leh le awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le, yehˇ tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ awˬ suhˉ pa ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le, bawehˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ pa laˇ ve htaꞈ pa taw le, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ kaꞈ k'aˉ k'aˉ htaw htaw hk'a biˇ tawˆ la ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e htawˇ kaꞈ venˇbaˆ taˇ taˍ laˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o teˇ ceuˬ le le kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ chehˇ ve le, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ chehˇ ve yoˬ le. Tawˇ yaˇ kaꞈ tawˇ maˇ tawˆ k'oˆ ve a puiˉ. Nawˬ ไมค์ hpawˇ ve hk'aˬ ve a le, nawˬ ve awˬ hkawˇ hehˇ ve ไมค์ cuˇ ve เสียง hpawˇ ve a. A ka te laˇ. K'awꞈ yaˇ nyi. Kaˇ daꞈ leh naˍ, kaˇ daꞈ leh naˍ kaꞈ a ciˉ k'oˆ laˇ mehˍ. Puiˉ a chi pa haˉ pehꞈ jaˇ law le a ciˉ. Yaꞈ shawˉ k'awꞈ la htaˇ kaꞈ gu chehˇ ve le. Oˇ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ awˬ suhˉ te leh awˬ hk'e te maˇ g'a laˇ ve le. Hk'e te leh teˇ pawˆ มือถือ a teˇ pawˆ k'awꞈ yehˇ leh awˬ hk'e, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ naꞈ uˉ k'awꞈ te laˇ chehˇ ve mehˍ le chi teˇ hkui. Hk'e k'o awˬ hk'e ha k'awꞈ k'oˆ k'ai lo. Hk'e k'o le, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ le, teˇ haˉ le le hk'e le, laiˉ law gu veu laˇ taˍ ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve le awˬ lawn peuˬ teˇ law lehˬ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve le awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, teˇ geh nyi leh teˇ geh na k'ai sheˍ mehˍ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le ngaˬ hui Ceˇ maiˍ venˇ awˬ hk'aw lo tuˉ k'o le sa g'uˇ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh le, na fiˉ na hoꞈ te leh mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ puiˉ hpehˇ ce laˇ ve le Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo teˇ kaꞈ teˇ ti law k'o, mvuhˇ yeˬ kaꞈ uiˍ jaˇ le. Hk'e te leh mvuhˇ haw kaꞈ meuˇ loꞈ la ve law le teˇ kaꞈ teˇ ti law k'o le. Hk'e te leh awˬ laiˉ kaꞈ laiˉ ti law k'o, naˉ le mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ le teˇ kaꞈ teˇ ti laˬ, laiˉ kaꞈ laiˉ ti k'o maˇ laˬ law le yaꞈ nyi kaꞈ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo อำเภอสันทราย teˇ taw hpawˇ tuˉ k'o le, yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ awˬ le mvuhˇ yeˬ teˇ puiˉ lonˉ laˬ leh le mvuhˇ haw kaꞈ laˬ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ puiˉ haˉ le ngaˬ hui chehˇ kuiˬ อำเภอสันทราย teˇ taw hpawˇ gawˬ lehˬ g'a chehˇ taˍ ve mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le mvuhˇ yeˬ htaꞈ nyi ve law k'o kaꞈ le, teˇ ha ve awˬ hk'aw lo 30% taˍ leh 40% hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo behˬ hu taˍ ve law mehˍ le. Hk'e te leh ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ 40% hk'e behˬ hoˆ a law le. Hk'e k'o Htaiˇ miˬguiˬ awˬ kaˬ lehˉ teˇ taw hpawˇ kaꞈ 30%, hk'e te leh mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ leh mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ 40% leh awˬ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ 40% hk'e behˬ hoˆ taˍ ve law mehˍ le. Hk'e te leh yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ teˇ ha ve 40% behˬ hoˆ taˍ ve le k'oˆ k'o le, hk'aˬ kaꞈ le saˍ ca hkaˇ bon a. Yaꞈ nyi awˬ hk'e le ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw lo k'o hk'e เชียงใหม่ เชียงราย le, แม่ฮ่องสอน พะเยา le, น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ le, leh จังหวัดตาก awˬ hk'aw lo law mehˍ le. Le teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ ceˇ le. Hk'e k'o เชียงราย hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve le, เชียงใหม่ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve naˉ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ le nawˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hpehꞈ chehˇ ve naˉ le, liꞈ sa taˇ awˬ ceuˬ ceuˬ ve kaꞈ feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ mvuhˇmiˬ g'a chehˇ taˍ htawˇ kaꞈ le, miˬguiˬ hk'oˆ awˬ leh mvuhˇ naw ma awˬ hawˉ lo hk'a shuˍ ehˍ g'a chehˇ a ve htaꞈ pa taw le, choˬ paˉ oˇ paˉ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le teˇ geh ka daꞈ ceh daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o saˍ laꞈ ca hkaˇ bon a, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, k'ai k'ai laˬ laˬ ve hpawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ faˍ cawˇ law le. Yaꞈ k'aw eˍ liˇ le. Yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ yaꞈ k'aw teˇ g'uiˬ liˇ ve le, yaꞈ k'aw te toˇ ve mawˬ htawꞈ kaˇ yehˇ ve teˇ g'uiˬ naˉ hk'e k'o hk'e, chi teˇ hkui hk'e kaˇ hpfuhˆ baˬ ve kaꞈ g'a mawˬ ve le ngaˬ hui ceˇ hehˆ k'ai k'awꞈ la kaꞈ le. Hk'e k'o chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a ma nyi te le naw le. Chi pa taw leh hk'e ngaˬ hui a yaꞈ shawˉ teˇ naꞈ kaꞈ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ โทรศัพท์ te laˇ ve le. Yaꞈ nyi yawˇ hk'aˇ awˬ hk'e yaꞈ shawˉ ve yehˬ hk'aw mvuhˇ htehˆ kuiˬ ve hk'e k'oˆ laˇ ve le, hk'aw teˇ hk'aˇ na ngaˬ maˇ k'awꞈ nawˇ daꞈ. Nawˬ caˬ tiꞈ hk'aˇ awˬ ceˇ le nawˬ le. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ ve le. Mvuhˇ tawˍ tawˍ ve chi hk'e ve kaꞈ kaˇ ve pa taw leh nawˬ hui kaꞈ โทรศัพท์ teˇ g'uiˬ yehˇ ve kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ le hk'e k'o, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw teˇ hpaˍ le aˉ poꞈ k'o hk'aw chehˇ leh โทรศัพท์ liꞈ guiˇ ve pa taw mvuhˇ htehˆ keu leh awˬ hk'e, aˉ poꞈ k'o teˇ g'uiˬ kaꞈ toꞈ baˬ ve kaꞈ kaˇ jaw ve hk'e k'o awˬ hk'e, oˇ ve nuˇ le nuˇ a kaꞈ mvuhˇ htehˆ ve teˇ g'uiˬ naˉ, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi awˬ g'a te g'a laˬ laˇ k'o jaˇ ve le, mvuhˇ tawˍ tawˍ ve kaꞈ jaˇ le. Mvuhˇ tawˍ tawˍ ve hk'e ve naˉ, laiˉ ceuˬ laiˉ yaˇ kaꞈ jaˇ ve. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, cuˉ awˬ le ตะวันแดง k'oˆ ve le, mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ yaˇ nehˬ guiˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo kaꞈ, aˬ miˍ poˆ toꞈ ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ hk'aw chehˇ a ve le, kanˉ te paˍ kaꞈ teˇ g'aˇ le, aˬ miˍ chiˆ pehˍ law mehˍ le, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ le cawˬ hk'aw kanˉ te chehˇ ve naˉ le, hk'e k'o ผู้จัดการ hpehꞈ ve ceˇ le. Yawˇ kaꞈ le aˬ miˍ chiˆ pehˍ piˇ law le, teˇ g'aˇ suh ve ceˇ le. Hk'e te leh, chi teˇ hkui toˉ k'o aˬ miˍ toˉ k'o te pehˍ g'a awˬ le, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ cawˬ mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ guiˇ kuiˬ awˬ te le ตะวันแดง k'oˆ ve awˬ te cawˇ ve aˬ miˍ poˆ toꞈ leh le, aˬ miˍ toꞈ baˬ peuˬ ve naˉ le. Awˬ lawn k'o cawˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ kaꞈ guiˇ kuiˬ uiˍ ve teˇ te yoˬ le, yaˇ nehˬ yaˇ nyu guiˇ kuiˬ le. Maˇ ve le, guiˇ kuiˬ hk'a caweh uiˍ leh awˬ hk'e chaw guiˇ paˍ maˇ jaˇ ve awˬ te hpehꞈ ve ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo le. Chi beuꞈ teˇ ceuˬ law k'o naˉ hk'e k'o awˬ hk'e, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi awˬ hk'e sa taˇ kaˇ ve chi awˬ hk'e aˬ miˍ poˆ ve ceˇ le, aˬ miˍ poˆ ve, aˬ miˍ poˆ toꞈ ve ceˇ le. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e te leh poˆ toꞈ ve awˬ lawn chi awˬ le taˍ nyuˬ teˇ hpaˍ g'aꞈ chaˍ chehˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ yehˬ hk'aw tawˆ la ve law k'o kaꞈ le, aˉ hk'aw aˬ miˍ caˆ tcuhˉ ve maˇ k'oˆ le, aˬ miˍ yehˇ tuˬ ve aˬ miˍ daꞈ ไฟฟ้า awˬ hk'aw awˬ hk'aˇ teˇ yanˇ le le naˉ le ngaˬ hui yehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o le yehˬ baˬ hpawˇ maˇ tawˆ la heꞈ htaˇ le, yehˬ hk'aw maˇ tawˆ la heꞈ htaˇ hk'a dehꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ สำรวจ nyi leh k'awꞈ g'aꞈ chaˍ nyi leh hk'a dehꞈ gu aˉ cawˇ heꞈ law mehˍ le. Awˬ lawn k'o aˬ miˍ daꞈ ไฟฟ้า ลัดวงจร ve htaꞈ pa taw le laiˉ pawˆ ngaˬ hui luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ ve law mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o le yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ nyi pun teˇ nyi le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ maˇ k'oˆ le mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ teˇ hpaˍ hto laˇ chehˇ ve le. A naˍ โควิด teˇ nyi pun teˇ nyi awˬ lawn le caˇ laˇ hk'a dehꞈ yuˬ veu laˇ leh hto laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi lehˬ le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shaˍ tiꞈ taˍ puiˉ leh faˍ chehˇ puiˉ tuˬ awˬ pon naˉ le. Hk'e k'o saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon yawˇ รายงาน laˇ piˇ le yaꞈ nyi ha pa suhˉ teˇ nyi, 10 ha pa, October ha pa awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด hpehꞈ ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ le saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon yawˇ รายงาน laˇ piˇ le. Oˇ hk'e le awˬ bon jaˇ le. Maˇ g'a mawˬ daꞈ ve kaꞈ laiˉ haˉ gaˬ-oˬ le, teˇ suhˉ suhˉ gaˬ law le. Hk'e k'o hk'e yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ k'awꞈ mawˬ daꞈ leh awˬ hk'e hk'aˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ yaw laˇ leh g'a k'awꞈ k'oˆ maˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui tehˆ g'a taˍ ve le, caˇ laˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ yuˬ laˇ ve nawˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le, Covid 19 le, Covid 19 naˉ, 10754 g'aˇ cawˬ law mehˍ le. Yaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo le, 10754 g'aˇ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e, yaꞈ nyi chaw gu na ve kaꞈ 12473 g'aˇ cawˬ law le. Hk'e k'o, caˇ laˇ le, caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve naˉ chaw awˬ shiˉ, chaw le, caˇ laˇ a naˍ g'a ve Htaiˇ miˬ hk'a peu-eˬ ve ca k'oˆ laˇ k'o, 16315229 g'aˇ gaˬ law le. Chi awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo ve le, a nyi hk'awꞈ htaˇ 2563 hk'awꞈ te leh awˬ hk'e, chi hk'awꞈ teˇ hk'a gaˬ ve naˉ, 161529 g'aˇ gaˬ law le. Hk'e k'o awˬ hk'e, chaw le, chaw suh ve teˇ pawˆ k'awꞈ nyi sheˍ mehˍ le. Chaw suh ve k'awꞈ nyi law k'o awˬ hk'e, 123 g'aˇ le, 123 g'aˇ yoˬ le. Chaw suh ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ve mehˍ le, 123 g'aˇ le, 123 g'aˇ le. Hk'e k'o awˬ hk'e, hk'a peu-eˬ ve awˬ piˍ htaꞈ k'awꞈ pawˇ law k'o, 16850 g'aˇ gaˬ law le. Chi awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo chaw suh ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o a sheh teˇ hkui chaw 11754 g'aˇ ve chi awˬ hk'awꞈ kaꞈ hk'awꞈ kaꞈ laˬ ve le k'o k'o awˬ hk'e, awˬ lawn naˍ baꞈ teˇ chi awˬ hk'e, awˬ baˬ miˬ k'awꞈ la ve chaw 11 g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e, htawnˍ yaˇ awˬ hk'aw lo tehˆ g'a ve le, htawnˍ yehˬ hk'aw lo tehˆ g'a ve kaꞈ 501 g'aˇ yoˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ leuˉ shaˉ law k'o awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo tehˆ g'a taˍ ve hk'a peu-eˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e teˇ pawˆ ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le, anˇ htaˇ ve awˬ hk'aw lo le, ha pa 30 nyi le, shehˆ teˇ baˬ ha pa awˬ leh meuˇ teˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo naˆ chiˇ g'a juˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ nyi sheˍ mehˍ le. Naˆ chiˇ g'a juˆ ve chaw chi awˬ hk'e, anˇ htaˇ ve awˬ hk'aw lo 53784812 g'aˇ gaˬ law mehˍ le. Chi awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le, hk'a peu-eˬ g'a juˆ ve hk'aˬ nyiˇ g'oꞈ ve naˉ, 53 laˬ g'oꞈ hpaˆ g'a juˆ law le. Hk'e k'o, anˇ htaˇ ve awˬ hk'aw lo le, awˬ lawn teˇ g'oꞈ g'a ve chi awˬ hk'e, 792116 g'oꞈ ceˇ mehˍ le. 792116 g'oꞈ le, 16 g'aˇ k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ, suhˍ shehˆ hpaˆ ve oˇ hk'e k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ hk'e nyiˇ g'oꞈ teˇ g'oꞈ k'awꞈ g'a ve kaꞈ, 13552463 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e shehˆ g'oꞈ teˇ g'oꞈ k'awꞈ g'a ve kaꞈ maˇ lawˬ le, 144149 g'aˇ. Chi awˬ hk'e ngaˬ hui naˆ chiˇ g'a juˆ ve hk'a peu-eˬ ve caˇ laˇ shawˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, 53784812 g'oꞈ hk'e gaˬ lawˬ le. Hk'e k'o chi awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo ve naˆ chiˇ g'a juˆ ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o teˇ pawˆ ngaˬ hui Ciˇ maiˍ venˇ awˬ hk'aw lo ve yaꞈ puiˉ chi awˬ hk'e piˇ htawˆ kaꞈ awˬ shiˉ k'awꞈ g'a leh le, k'ai mui hpu liˇ hpu liˇ mui awˬ mui sha le hk'e kaꞈ le ve le. Ngaˬ hui kuˇ htiˇ kuˇ kaˆ teˇ te mui jaw leh le, yaꞈ puiˉ awˬ hk'e piˇ htawˆ daꞈ jeˬ g'a mui leh, hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬ Ciˇ maiˍ awˬ hk'aw lo ve teˇ pawˆ caˇ laˇ k'awꞈ nyi nyi sheˍ mehˍ le. Yaꞈ nyi chi awˬ hk'e 73 g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve law mehˍ le. Caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve Ciˇ maiˍ awˬ hk'aw lo, hk'e k'o caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve awˬ pawˇ a laˇ k'o awˬ hk'e 8689 g'aˇ gaˬ lawˬ le. Ngaˬ hui Ciˇ maiˍ awˬ hk'aw lo ve caˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ ceˇ awˬ hk'e, yaꞈ nyi awˬ hk'e 73 g'aˇ le hk'a peu-eˬ ve hiˉ hiˉ hpaˇ le. Hk'e k'o chaw suh ve caˇ laˇ awˬ suhˉ maˇ cawˬ lawˬ le. Hk'e k'o Ciˇ maiˍ awˬ hk'aw lo chaw naˆ chiˇ gu g'a ve hk'e 7371 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e naˆ chiˇ lo haꞈ shaˉ chehˇ ve kaꞈ 800 leh awˬ hk'e 66 g'aˇ cawˬ lawˬ le. Chaw suh ve caˇ laˇ chi hk'e peuˬ laˬ ve awˬ yanˇ hk'aw lo 40 g'aˇ ceh tiˉ cawˬ taˍ ve yoˬ le. Chi kaꞈ le yaꞈ nyi ngaˬ hui Ciˇ maiˍ awˬ hk'aw lo le a naˍ hkuˇ viꞈ tehˆ g'a taˍ ve hk'a peu-eˬ 73 g'aˇ awˬ hk'aw lo le, saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon yawˇ lehˬ k'oˆ maˍ laˇ ve ceh daꞈ jaˇ ve mehˍ le. Hk'a peu-eˬ hk'a shuˍ k'oˆ maˍ laˇ ve le. Hk'aˬ nyiˇ g'aˇ naˍ chehˇ a ve, hk'aˬ nyiˇ g'aˇ g'a haꞈ shaˉ oˬ ve le, na oˬ ve le hk'a peu-eˬ kaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ laꞈ yaꞈ jaˇ ve naˉ le hk'a peu-eˬ k'oˆ maˍ laˇ k'ai peuˬ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Ciˇ maiˍ awˬ hk'aw lo 73 g'aˇ tehˆ g'a taˍ ve chi le, hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ tehˆ g'a ve le k'oˆ k'o le, awˉ lawˉ teˇ kaꞈ lehˬ le peuˬ laˇ htaˇ kaꞈ teˇ nyi le le kaꞈ tehˆ g'a chehˇ ve maˇ mehˉ k'ai g'a sheˍ ve naˉ le ngaˬ hui Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo CM le frozen food k'oˆ ve chi awˬ hk'aw lo kaꞈ yaꞈ nyi 15 g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a sheˍ law mehˍ le. K'awꞈ peuˬ taˉ leh le ตำบลสุเทพ hpawˇ kaꞈ 12 g'aˇ ceˇ. Hk'e k'awꞈ te sheˍ leh le All Star Arena ช้างม้อย k'oˆ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le 7 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh ฟ้าใส หมูกระทะ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ g'aˇ tehˆ g'a heꞈ ve ceˇ. Hk'e te leh มีโชคพลาซ่า hpawˇ le yehˬ k'a hk'aw kaꞈ shehˆ g'aˇ tehˆ g'a heꞈ ve ceˇ mehˍ. Hk'e te leh ร้านเย็นตาโฟป้าฟัก le อำเภอสันกำแพง hpawˇ kaꞈ yaꞈ nyi kaꞈ nyiˇ g'aˇ tehˆ g'a heꞈ ve ceˇ. K'awꞈ peuˬ taˉ leh le เวนโฮมคุกกี้คาเฟ่ kaꞈ le awˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Peuˬ aˉ leh ร้านเชียงฮงเครื่องครัว อำเภอเมือง awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. K'awꞈ peuˬ taˉ leh ตลาดป่าข่อยใต้ le ตำบลสันผีเสื้อ hpawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Peuˬ aˉ leh le อนิเมะคาวาฮี le คาวาฮีช็อป ย่านสันติธรรม teˇ taw hpawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh le เซลล์ขายโอวัลติน awˬ hk'aw lo kaꞈ le teˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Peuˬ aˉ leh le, peuˬ aˉ leh le ไซต์งานก่อสร้าง le ซึ่งอยู่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ก่อสร้าง kanˉ ga caˇ kuiˬ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ. Hk'e te leh le CM Frozen Food le สาขาหนึ่ง kaꞈ teˇ kaˬ le teˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ. Peuˬ taˉ leh yehˬ k'a hk'aw tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le หมู่แซะ le ตำบลดอนแก้ว อำเภอสารพี hpawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. K'awꞈ peuˬ taˉ leh yehˬ k'a hk'aw ceˇ ร้านเฮงเฮง le ตัดขนสุนัข le hpuiˇ awˬ mvuh nyuˆ baˬ kuiˬ ceˇ mehˍ le ต้นเปา hpawˇ kaꞈ nyiˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Peuˬ aˉ leh yehˬ k'a hk'aw ceˇ le chi kaꞈ le หมู่แซะ ตำบลสันทรายน้อย อำเภอสันทราย awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ g'aˇ. K'awꞈ peuˬ taˉ leh เวียงแหง hpawˇ le yehˬ k'a hk'aw ceˇ ตำบลเปียหลวง le mvuhˇ hpawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. K'awꞈ peuˬ taˉ leh a naˍ โควิด hpehꞈ ve chaw htaꞈ g'a caˇ g'a dawꞈ daꞈ taˉ leh a naˍ teˇ pawˆ k'awꞈ pehˉ g'a veu laˇ ve kaꞈ ngaˇ g'aˇ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh le a naˍ โควิด pehˉ g'a veu laˇ ve awˬ hk'aˇ ca maˇ g'a heꞈ ve kaꞈ 7 g'aˇ ceˇ. Hk'e te leh ต่างจังหวัด hpawˇ laˬ taˍ ve awˬ nyiˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ taˍ ve yoˬ ceˇ mehˍ le chi kaꞈ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด awˬ suhˉ tehˆ g'a taˍ ve le hk'a kaꞈ hk'a kaꞈ tehˆ g'a taˍ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ k'oˆ maˍ laˇ ve yoˬ. Leh ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le chi teˇ hkui maˇ awˬ ve lehˬ, kanˉ ga caˇ kuiˬ le kanˉ te kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo pehˉ daꞈ ve naˍ baꞈ teˇ maˇ jaˇ law le. Peuˬ taˉ leh naˍ baꞈ nyiˇ law k'o yehˬ k'a hk'aw pehˉ daꞈ ve law mehˍ le a naˍ โควิด ngaˬ hui Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ca la htaꞈ nyi ve law k'o le teˇ pawˆ k'awꞈ maˇ taˆ la chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh hk'a dehꞈ faˍ cawˇ ve law mehˍ. K'awꞈ caˉ leh le saˍ laꞈ ca hkaˇ bon yawˇ le Ceˇ haiˇ hpawˇ ve teˇ pawˆ k'awꞈ รายงาน maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ nyi Ceˇ haiˇ hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le teˇ geh k'awꞈ na k'ai sheˍ mehˍ. Le awˬ bon jaˇ. Yaꞈ puiˉ chi awˬ hk'e, hk'awꞈ piˍ cawˬ hk'awꞈ piˍ teuˇ lonˉ kaꞈ chi te laˇ leh hk'e na k'ai laˇ ve le. Ceˇ haiˇ ve le, Ceˇ haiˇ chi awˬ hk'e aˉ nyi htaˇ k'awꞈ la ve mehˍ ngaˬ teˇ k'o le. Aˉ nyi htaˇ k'awꞈ la ve Ceˇ haiˇ chi awˬ hk'e liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hpaw chehˇ law le. Laiˉ cawˇ yehˬ kaꞈ hpaw chehˇ law mehˍ. Hk'e k'o aˉ nyi htaˇ k'awꞈ la leh awˬ hk'e yaꞈ nyi teˇ pawˆ ngaˬ hui Ceˇ haiˇ ve caˇ laˇ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ nyi sheˍ mehˍ le. Ceˇ haiˇ ve le chaw naˬ hk'a peu-eˬ caˇ laˇ tehˆ g'a ve 35 g'aˇ cawˬ ve law le, 35 g'aˇ. Hk'e k'o 35 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo le hk'a peu-eˬ awˬ piˍ teˇ pawˆ k'awꞈ paˆ k'o 3595 g'aˇ gawˬ law mehˍ Ceˇ haiˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ jaˇ law. Hk'e k'o hk'e awˬ hiˉ g'aˇ kaꞈ gaˬ tuˬ leh naˍ maˇ shiˍ le. Hk'e k'o Ceˇ haiˇ awˬ hk'aw lo chaw gu na-e ve hk'a peu-eˬ ve 2388 g'aˇ le. Chi teˇ hkui Ceˇ haiˇ awˬ le, Ceˇ haiˇ chi awˬ hk'e chaw gu na-e ve awˬ hk'e 3157 g'aˇ law le. A sheh ngaˬ nyi hpiˇ ve 3157 g'aˇ. Hk'e k'o awˬ hk'e a naˆ chi yehˬ lo haꞈ shaˉ chehˇ ve k'o 392 g'aˇ cawˬ law mehˍ le. Hk'e k'o chaw suh ve caˇ laˇ awˬ suhˉ maˇ cawˬ law. Yaꞈ hk'aˇ Ceˇ haiˇ ve caˇ laˇ teˇ pawˆ k'awꞈ nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, 46 g'aˇ gaˬ law mehˍ le. Ceˇ haiˇ awˬ chi a, Ceˇ mehˍ chi 40 g'aˇ ceh tiˉ yoˬ le, chaw suh ve naˉ. Hk'e k'o Ceˇ haiˇ awˬ hk'aw lo le, chaw Ceˇ haiˇ awˬ hk'aw lo chaw le, Yaꞈ nyi 35 g'aˇ tehˆ g'a ve awˬ hk'aw lo hk'awꞈ kaꞈ hk'awꞈ kaꞈ tehˆ g'a ve le naˍ le. Anˇ htaˇ ngaˬ ceˇ hehˉ lo k'awꞈ la leh awˬ hk'e venˇ paˍ paˇ lo liꞈ henˇ k'ai htaˇ le, ngaˬ hui saˍ laꞈ piˉ suh law ve, venˇ paˍ paˇ ve teˇ kaꞈ saˍ laꞈ hkuˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpfuhˇ g'a mawˬ daꞈ leh k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ceˇ hehˉ awˬ k'o awˬ hk'e liꞈ cawˇ yehˬ g'a hpaw law hk'e k'oˆ piˇ leh, yawˇ k'oˆ leh, Suhˉ te laˬ ve ceˇ yawˇ jehˬ awˬ, ceˇ hehˉ ve liꞈ henˇ yehˬ oˇ ve เมืองเชียงราย teˇ hk'aˇ yaꞈ nyi hoˆ ve ceˇ hk'e k'oˆ la ve le. Anˇ htaˇ 30 nyi htaˇ le hk'e k'o, hk'aˬ hk'e te leh oˇ hk'e k'ai le tehꞈ k'oˆ law k'o, ceˇ pawˆ k'awꞈ nyi nyi sheˍ meh le. 35 g'aˇ ve chi awˬ hk'e meh shaiˉ awˬ hk'aw lo shehˆ g'aˇ tehˆ g'a ve law le, meh shaiˉ awˬ le. Hk'e k'o ceˇ hehˉ venˇ awˬ hk'aw lo chi awˬ 28 g'aˇ. Yaꞈ nyi ceˇ hehˉ venˇ awˬ hk'aw lo a tcuhˉ ma ve le. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e, ceˇ hehˉ venˇ awˬ chaw maˇ jaˇ law, 28 g'aˇ tehꞈ maˇ hpehꞈ law mehˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e awˬ nu teˇ kaˬ law k'o awˬ hk'e อำเภอเวียงชัย tehꞈ k'oˆ ve le, อำเภอเวียงชัย kaꞈ nyiˇ g'aˇ law, อำเภอขุนตาล teˇ g'aˇ le, อำเภอแม่ลาว kaꞈ teˇ g'aˇ law le. Chi ve awˬ hk'e ceˇ hehˉ awˬ hk'aw lo ve tehˆ g'a taˍ ve caˇ lanˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ceˇ hehˉ hpawˇ ve a naˍ โควิด 19 tehˆ g'a taˍ ve caˇ lanˇ liꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'awꞈ la shaˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ hiˉ จังหวัด ve k'oˆ aˉ cawˬ heꞈ leh le, yaꞈ nyi a naˍ โควิด hpehꞈ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le. Ceˇ hehˉ ceˇ maˬ ve tuˉ k'o g'a kaˇ-oˬ naˉ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a kaˇ-oˬ, ceˇ hehˉ kaꞈ g'a kaˇ-oˬ le. Maˇ cawˬ law le, yaꞈ puiˉ haˉ liꞈ sa taˇ maˇ taˆ laˇ law mehˍ le, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ hiˉ จังหวัด ve le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw k'awꞈ k'awꞈ la shaˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ve mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ chaw le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, kaˇ yaꞈ k'aw ceˇ maˬ leh ลำพูน teˇ caˆ le, บ้านป่ากอง k'oˆ ve le, ป่ากอง k'oˆ ve le, อำเภอสารพี teˇ taw hpawˇ kaꞈ, yaꞈ k'aw mvuhˇ teˇ taw hpawˇ chaw suhˆ cehˬ lonˉ cawˬ ve le, saˍ ca hkaˇ bon suhˆ cehˬ lonˉ uiˍ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o, suhˆ cehˬ lonˉ yaꞈ k'aw ciˬ yaꞈ k'aw jaˇ-oˬ le, laꞈ mehˍ laꞈ sha paˉ awˬ hk'a biˇ cawˬ le, saˍ ca hkaˇ bon ต้นยาง k'oˆ ve le, suhˆ cehˬ lonˉ chaw awˬ ha hk'awꞈ gaˬ ve ceˇ. Mvuhˇ hpawˇ ve le yoˬ laˇ, saˍ ca hkaˇ bon awˬ ha hk'awꞈ gaˬ ve ceˇ le. Hk'e te leh le, yaꞈ puiˉ chaw mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ laˇ ve htaꞈ pa taw, suhˆ cehˬ chaw kaˇ yaꞈ k'aw hk'oˆ awˬ ceˬ yaꞈ k'aw jaˇ awˬ te a ve htaꞈ pa taw, yawˇ mawˇ jaˇ-oˬ leh awˬ geu kaꞈ pfuhˍ baˬ laˇ leh awˬ geu tawˆ la law le. Hk'e te leh yehˬ kaꞈ paˍ te ve law le. Hk'e k'o yehˬ kaꞈ laiˉ yehˬ tuˉ k'o luˬ ve seˆ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ law le. Aˬ miˍ ไฟฟ้า cehˬ kaꞈ paiˍ ve ceˇ le. Suhˆ cehˬ ไม้ยาง tehꞈ k'oˆ ve le, ไม้ยาง chi awˬ hk'e ngaˇ hkawꞈ cehˬ hk'e paiˍ law le. Yaꞈ puiˉ oˇ ve mvuhˇ haw hehnˇ jaˇ ve pa taw le, shehˍ shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ naˉ. Hk'e te leh awˬ hk'e ngaˇ hkawꞈ cehˬ chi hk'e te paiˍ leh yehˬ kaꞈ pfuhˇ te ve le. Ngaˬ hui ceˇ mehˍ chaw naˉ mvuhˇ saˍ laˇ hpiˇ teˇ taw ve. Hk'e k'o awˬ hk'e เสาไฟฟ้า le, aˬ miˍ cehˬ kaꞈ aˬ miˍ daˆ cehˬ naˉ, 27 cehˬ pfuhˇ e ve ceˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve, mvuhˇ yeˬ a sheh shehˆ naˍ riˍ hkawehˇ le awˇ naˍ riˍ hk'e teˇ yanˇ le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve yoˬ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi mvuhˇ hpeuꞈ la paˉ awˬ le mvuhˇ yeˬ laˬ ve htaꞈ pa taw le chi hk'e hpehꞈ k'ai ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le k'awꞈ ha lehˬ tuˬ cawˬ ve lehˬ le, ngaˬ hui จังหวัด ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ผู้ว่าราชการจังหวัด awˬ suhˉ teˇ g'aˇ gaˬ la-oˬ ve mehˍ le. Hk'aˬ kaꞈ ve chaw maˇ heˆ le, ceˇ hehˉ awˬ ve ผู้ว่า le tzuhˆ la leh ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve ผู้ว่า k'awꞈ te la ve le. Hk'e k'o yaꞈ nyi yawˇ le awˉ lawˉ pui teˇ nyi le kanˉ taˍ te ve le awˬ lawn k'o, 2565 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ve งบประมาณ lehˬ le yaꞈ nyi taˍ ve le งบประมาณ awˬ suhˉ le, 2565 hk'awꞈ ve งบประมาณ yaꞈ nyi taˍ loꞈ e-oˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ผู้ว่า awˬ piˍ teˇ g'aˇ law k'o, a shaꞈ 60 hk'awꞈ biˇ ve htaꞈ pa taw piˍ shiˍ aꞈ caˇ k'ai-oˬ ve naˉ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ผู้ว่าราชการจังหวัด ceˇ maˬ le awˬ suhˉ teˇ g'aˇ gaˬ la-oˬ le, a ma meh le naˍ saˍ ca hkaˇ bon a. Le ceˇ hehˉ awˬ laˬ ve le, a ma meh le naˍ teˇ g'aˇ nyi le. Awˬ hk'e ผู้ว่า chi teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e le, a ma meh le naˍ, นายประจน le, นายประจน ปรัชกุล k'oˆ law mehˍ le, yawˇ meh kaꞈ htaꞈ ma te k'oˆ haˍ caˍ le. นายประจน ปรัชกุล k'oˆ law le, ผู้ว่าราชการเชียงใหม่ le awˬ suhˉ teˇ g'aˇ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi kanˉ taˍ te k'ai-oˬ ve mehˍ le, ผู้ว่าราชการจังหวัด le. Yawˇ yaꞈ nyi kanˉ taˍ te la leh awˬ hk'e yawˇ awˉ lawˉ naˍ baꞈ teˇ le yawˇ ve นโยบาย teˇ hpaˍ te k'ai tuˬ ve kanˉ hk'a awˬ lawn le, นโยบาย te k'ai tuˬ ve naˉ, g'uˇ suhˍ hpawˇ lo yawˇ kanˉ te k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ hpawnˬ ve ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo naˉ le. Hk'e k'o law sheˍ, a sheh teˇ hkui ngaˬ hk'oˆ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ maˇ k'oˆ law ma. Hk'e le, a ciˉ k'awꞈ htehꞈ a kaꞈ hpehꞈ aw le teˇ law maˇ loˍ ve heˍ htaˇ le. A ma te le k'oˆ k'o hk'e ngaˬ hui ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo le, ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo chi a yeˇ uiˍ jaˇ mehˍ le. Ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo 20 nyi te leh awˬ hk'e 26 nyi le. 26 nyi ve k'awˇ ha pa le, k'awˇ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaˇ shiˉ lehˬ tcuh ve teˇ moˍ teˇ mehˍ le. Chaw ceˇ mehˍ viˉ awˬ hk'aw te leh dawˇ shaˍ geh awˬ g'uiˇ chehˇ ve loꞈ hkiˇ suhˉ ve le hk'a dehꞈ na mehˍ le. Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ ca tcuh naˍ maˇ suhˍ le. Hk'e k'o mvuhˇ shawˉ naꞈ hpawˇ hk'aˬ na liꞈ htaˇ naˉ, dawˇ shaˍ geh te leh kaꞈ lonˉ awˬ gaˬ ve ka le ve le. Mvuhˇ shawˉ naꞈ suhˍ naˍ liꞈ hkawehˇ te leh hk'e hiˉ naˍ liꞈ hkawehˇ ve teˇ kaˇ ceˇ mehˍ le. Kaˇ shiˉ lehˬ ve hk'e k'o mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ law k'o hk'e hkawꞈ naˍ liꞈ hkawehˇ te leh hk'e suhˍ naˍ liꞈ hkawehˇ hk'a gaˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'uiˇ ve law kaˇ chi teˇ hkeh le. Yawˇ nyi k'awꞈ g'uiˇ ve ceˇ teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo oˇ ve kanˉ htaꞈ g'a tcuhˇ ve chaw teˇ hpaˍ le teˇ chi awˇ nyi nawˬ hk'aˇ nawˬ hk'a leh kaꞈ tuˬ a ceˇ mehˍ le. Teˇ chi awˇ nyi kaꞈ tuˬ a leh maˇ shawˉ meuˇ law k'o le suhˉ yoˬ โรงพยาบาลดอยสะเก็ด hpawˇ le a naˍ โควิด haˉ ca tehˆ nyi la ceˇ le. Suhˉ yoˬ โรงพยาบาลดอยสะเก็ด awˬ hk'aw lo ca tehˆ nyi la ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chehˇ maˇ ve awˬ ti hpehꞈ ve naˉ le อำเภอดอยสะเก็ด kaꞈ le hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh saˍ laꞈ ca hkaˇ bon kaꞈ maˇ leuˉ a law le k'awꞈ yuˬ ve laˇ leh k'oˆ laˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui teˇ law teˇ geh k'awꞈ nyi k'ai gaˇ ve le. Yaꞈ nyi ha pa suhˉ teˇ nyi teˇ chi ha pa October ha pa chi lehˬ le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ leh Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ le, awˬ chawˇ muiˬ daꞈ laˬ leh le taˇ kaˍ hpawˇ caˉ daꞈ laˬ ve chaw le, yaꞈ nyi chaw suhˍ chi nyiˇ hk'awꞈ biˇ ve ceˇ saˍ laꞈ ca hkaˇ bon. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ le awˬ chawˇ muiˬ daꞈ laˬ ve naˉ le mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ ve awˬ chawˇ muiˬ daꞈ laˬ ve suhˍ chi nyiˇ hk'awꞈ biˇ ve ceˇ le. Chi htaꞈ pa taw le yaꞈ nyi maˇ heˆ law le yoˬ laˇ. Yoˬ laˇ. ฉลองครบรอบ 72 ปี k'oˆ cawˇ ve suhˍ chi nyiˇ hk'awꞈ le hk'e k'o, awˬ chawˇ te daꞈ laˬ ve maw jaˇ awˬ lawn le hk'e k'o yaꞈ nyi Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ leh le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve สถานทูต hpawˇ le, mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ caˉ daꞈ leh kanˉ te chehˇ ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ le dawˇ nawˇ ve awˬ nyi te k'ai chehˇ law le. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ lehˬ le ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo g'a caˇ g'a dawˬ hpawˇ ve เศรษฐกิจ lonˉ uiˍ jaˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ lo ve naˍ baꞈ nyiˇ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ le naˍ baꞈ nyiˇ hpehꞈ ve ceˇ le. Ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yehˇ tuˬ ve laiˉ ceuˬ kaꞈ le Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ tiˉ laˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh veuꞈ k'aˇ maˇ k'oˆ le yehˇ tuˬ ve mawˇ kaꞈ naˉ le hk'e k'o chi teˇ hkui a naˍ โควิด kaꞈ le laiˉ mvuhˇmiˬ kaꞈ pehˇ daꞈ k'ai chehˇ ve chi kaꞈ le awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ law k'o nawˇ hpawˇ laˬ ve k'oˆ ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ teˇ mvuhˇmiˬ le le kaꞈ le a naˍ chi ve htaꞈ yuˬ tiˍ g'aˇ g'a tuˬ awˬ pon naˉ le teˇ mvuhˇmiˬ le le kaꞈ a naˍ chi ve htaꞈ g'a hteꞈ yuˬ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Hpehꞈ tawˆ la ve awˬ nyi awˬ haˉ cawˬ ve hk'a shuˍ le, a naˍ โควิด mehˆ tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o saˍ laꞈ ca hkaˇ bon a, yaꞈ nyi โครงการคนละครึ่ง le hpu baˬ loꞈ la oˬ vaˬ le. Maˇ ta, maˇ ta maˇ heˆ, maˇ ta 39 teˇ g'aˇ suhˉ teˇ suhˉ g'a law le. Hk'e k'o yaꞈ nyi awˬ hk'e ha lehˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ maˇ ta 39 hk'aˬ hk'e ve aꞈ g'a ve le. Mawˇ aˬ miˍ nyi k'o, nawˬ hk'a dehꞈ te k'oˆ Laˇ hu yaˇ na yaꞈ e la le. Aˬ miˍ nyi k'o, มาตรา 39 le, 33 le, 40 le, ประกันสังคม mehˍ le chaw le. Peuˬ laˇ htaˇ a naˍ โควิด hpehꞈ leh le 29 จังหวัด awˬ ti nyi ve curfew te a ve จังหวัด teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ ve aꞈ nyiˇ ha pa hk'e le hpu ga piˇ ve, yaꞈ hk'aˇ nyiˇ ha pa awˬ leuˉ maˇ k'awꞈ ga le. Yaꞈ shawˉ kaꞈ laiˉ g'aˇ te laˬ ve chi teˇ ha pa kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'a tuˬ laˇ k'oˆ leh le, maˇ g'a mehˍ nyiˇ ha pa ceh tiˉ ga ve ceˇ. Le hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui g'a chehˇ ve chaw le, โครงการคนละครึ่ง shehˆ pfuhˆ teˇ pfuhˆ, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ 1500 baꞈ yaꞈ nyi k'awꞈ loꞈ la ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ kaꞈ yehˇ awˬ le yaꞈ puiˉ g'aˆ shaˍ vuiˬ caˉ oˬ mehˍ le. โครงการคนละครึ่ง le g'aˆ piˍ ve chaw 140 law k'oˆ ma. Hk'e k'o ngaˬ ehˉ paˍ awˬ tan hk'aw hpu 200 baꞈ keu piˇ a ve le hk'e te leh, yehˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hpawˇ 70 baꞈ leh, ehˉ paˍ awˬ tan awˬ hk'aw lo รัฐบาล piˇ laˇ ve kaꞈ 70 baꞈ naˉ le hk'e k'o 140 baꞈ Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ kaꞈ โครงการคนละครึ่ง awˬ lawn peuˬ teˇ nyi g'a yehˇ ve htaꞈ pa taw le, dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon naˉ le, yaꞈ puiˉ haˉ ca yehˇ nyi aˉ-oˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ hpu baꞈ keu a leh yehˇ k'ai hpehꞈ-oˬ mehˍ le, โครงการคนละครึ่ง le. Teˇ g'aˇ teˇ kuiˬ ve naˉ, ha lehˬ tuˬ cawˬ ve ngaˬ teˇ k'o maˇ ca yehˇ sheˍ hk'a leh tehꞈ taˍ le. 3 ha pa hk'a gaˬ yehˇ hpehꞈ ve law le. Hk'e k'o 12 ha pa hk'a gaˬ le, chi hk'aw hk'aw peuˬ htaˇ hk'a gaˬ mehˍ le. Laꞈ tcuh laꞈ hehˉ teˇ pawˆ tiˉ yehˇ tuˬ maˇ loˍ le, hk'a peu-eˬ yehˇ tuˬ maˇ loˍ. A suhˉ htaˇ teˇ pawˆ maˇ shiˍ leh awˬ hk'e, haˆ yehˆ k'oˆ laˇ leh ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kaꞈ awˬ yehˇ sheˍ ve naˉ teˇ pawˆ tiˉ, teˇ hkui tiˉ peu-eˬ sheˍ ve le. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ chi hk'e 3 ha pa piˇ laˇ ve law. Hk'e k'o shu ve 1500 peꞈ laˇ law k'o ngaˬ hui ve kaꞈ 1500 g'a keu ve mehˍ le. Teˇ g'aˇ teˇ hk'oˆ k'oˆ ve le. Oˇ hk'e htaˇ yehˇ g'a ve le. Hk'e k'o yaꞈ nyi chi awˬ hk'e daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi k'awꞈ hpehꞈ law k'oˆ ma. Ha lehˬ tuˬ cawˬ ve le chaw, htiˍ lehˬ maꞈ vuiˬ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ, htiˍ lehˬ maꞈ k'oˆ ve chi Laˇ hoꞈ k'o hk'e, Laˇ hoꞈ k'o htiˍ lehˬ maꞈ k'oˆ ve, Htaiˇ hkawˇ k'o hoiˉ k'oˆ ve, Kaˇlaˇ hkawˇ k'o ลอตเตอรี่ k'oˆ ve le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ law k'o ha lehˬ jaˇ ve law le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o hk'e yaꞈ nyi chi awˬ hk'e hpu awˬ laˬ g'a paˍ g'a cawˬ ve, sho paˍ g'a cawˬ ve naˉ. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui Laˇ hoꞈ yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ law k'o vuiˬ a ve le. Hk'e kaꞈ le aˬ ma teˇ ceuˬ kaꞈ cawˇ law kuiˬ law liꞈ guiˇ le, liꞈ guiˇ poˬ liꞈ guiˇ leuˉ law k'o aˬ ma teˇ hkui ca tuˬ maˇ cawˬ la ve le. Hk'e k'o shaˍ tiꞈ g'a cawˬ ve naˉ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le dawˇ law jaˇ ve chaw law k'o hk'e nyi ma luˬ suh la ve le. Yaꞈ hk'aˇ liꞈ guiˇ ve k'oˆ ve pa taw leh hk'e nawˬ hui kaꞈ shaˍ tiꞈ g'a cawˬ piˇ ve le. Liꞈ guiˇ ve k'oˆ laˇ ve chaw teˇ ceuˬ le le kaꞈ le, hoꞈ liꞈ ve maˇ k'oˆ, ka hpa na liꞈ maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le le chi awˬ hk'e neˇ hui kaꞈ shaˍ tiꞈ g'a cawˬ ve le. Chi ma ma g'a naˍ dawˇ leh g'aˇ hteꞈ hpehˇ keu piˇ k'o leh meuˇ gaˬ k'o hk'e cawˬ ve kaꞈ hk'a peu-eˬ k'awꞈ peu-eˬ la ve. Chi pa taw leh awˬ hk'e ha lehˬ ve awˬ nyi kaꞈ hpehꞈ law k'o nyi ma luˬ ve awˬ moˍ kaꞈ cawˬ ve naˉ yaꞈ nyi chi awˬ hk'e le. Hk'e k'o hk'e te leh kaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi kaꞈ le yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ saˍ laꞈ ca hkaˇ bon awˬ nawˬ aˬ htoꞈ ma awˬ lawn cawˬ sheˍ le naˍ le awˬ leh meuˇ hpawˇ le maˇ cawˬ law k'o comment g'a le. Oˇ ve a suhˉ htaˇ le, a suhˉ teˇ suhˉ htaˇ ngaˬ hui, a suhˉ teˇ suhˉ heˆ 21 suhˉ a yoˬ le. Ngaˬ ceh k'ai htaˇ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ hpu taˇ laˇ ve le. Oˇ ve chi awˬ hk'e yawˇ hui naˆ chiˇ veuꞈ k'oˆ a law le, ngaˬ awˬ hk'e oˇ caˇ tuˬ awˬ pon naˍ dawˇ leh oˇ teˇ nyi ngaˬ oˇ hk'e k'oˆ keu laˇ ve hk'e k'o awˬ hk'e 1700 ve chi awˬ hk'e naˆ chiˇ veuꞈ k'oˆ a ve law le. Hk'e k'o awˬ hk'e caˇ tuˬ awˬ pon chi awˬ hk'e maˇ maˇ sheˍ le. Chi pa taw leh hk'e caˇ tuˬ maˇ g'a k'awꞈ taˍ laˇ sheˍ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ haꞈ shaˉ tehꞈ sheˍ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le nawˬ hui leh awˬ hk'e haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve nyi ma cawˬ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ le, teˇ g'aˇ ve 50 baꞈ maˇ k'oˆ, 100 baꞈ maˇ k'oˆ naˉ nawˬ hui kaꞈ k'awꞈ taˇ piˇ taˇ laˇ gaˇ ve law k'o ngaˬ hui kaꞈ lawˬ haꞈ yuˬ a ve yoˬ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o hk'e chi teˇ hkui meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ chehˇ ve chaw kaꞈ cawˬ taˍ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o hk'e nawˬ hui teˇ g'aˇ le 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 haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve nyi ma cawˬ law cawˬ leh le, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve chi cawˬ ve yoˬ naˉ hk'e kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ g'a k'awꞈ nyi ve le. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ cawˬ law k'o taˇ laˇ maˇ g'a ve pa taw hk'e k'o hk'e nawˬ hui leh awˬ hk'e haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve nyi ma cawˬ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ law k'o le, g'a ga taˇ laˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ leh teˇ pawˆ โฆษณา k'awꞈ te laˇ ve le. Cawˬ ngehˬ laˇ ve โฆษณา awˬ maˇ heˆ le, cawˬ ngehˬ laˇ ve hto tcuh laˇ ve le. Nawˬ hui kaꞈ baꞈ maˇ cawˬ leh awˬ hk'e caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ le, oˇ hk'e ve a dawˇ nawˇ law k'o le, k'oˆ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Maˍ le ba chi peꞈ laˇ leh awˬ hk'e nawˬ hui taˇ laˇ ve teˇ hpawˇ k'awꞈ yuˬ leh awˬ hk'e caˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ veuˬ leh k'awꞈ feu piˇ tuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi ve kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ nawˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve naˉ. Hk'e k'o awˬ hk'e yaꞈ nyi chi awˬ hk'e mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve law le, ngaˬ hui ceh ceh maˇ laˬ jaˇ ve law. Laiˉ kaꞈ ngaˬ chi teˇ hkui Ciˇ maiˍ ve hk'aoꞈ nyi leh le, iˉ kaˆ htuꞈ ve law meh coˇ hpawˇ maˇ k'oˆ, chaw Ciˇ maiˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ naˉ, nawˬ liˍ meuˇ k'oˆ ve naˉ le, nawˬ teˇ taw kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ jaˇ leh yaꞈ k'aw hk'oˆ kaꞈ iˉ kaˆ hk'a biˇ k'ai ve law le. Yaꞈ k'aw lonˉ a naˉ, oˇ hk'e ceh ceh k'ai ve law. Hk'e k'o saˍ laˇ hpi hpawˇ lo k'o, suhˆ cehˬ hawˉ cehˬ kaꞈ paiˍ leh awˬ hk'e yehˬ kaꞈ te, aˬ miˍ cehˬ kaꞈ te leh awˬ hk'e yaꞈ miˍ cehˬ kaꞈ laiˉ chi cehˬ peuˬ ve law. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ laiˉ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ hehˉ le, nawˬ hui ceh kaꞈ chi hk'e le ve htaꞈ g'a hkanˍ caˇ ve law k'o hk'e k'oˆ laˇ le, hk'aˬ hk'e te leh ga daꞈ k'ai tuˬ cawˬ k'o law k'o hk'e teˇ pawˆ naꞈ uˉ teˇ pawˆ k'awꞈ te daꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh awˬ hk'e teˇ pawˆ le, ngaˬ hui chaw hpawˇ hpawˇ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ, nawˬ hui sa taˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ k'oˆ laˇ hpehꞈ yoˬ. Yaꞈ puiˉ a ciˉ lawˬ hkawˇ mi le nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ maˇ te le k'oˆ, hk'awꞈ nawˉ a ciˉ lehˬ pa taw le. Hk'e k'o ngaˬ hui chi hk'a dehꞈ gu a leh yaꞈ puiˉ a chi hk'e awˬ ha kaꞈ tawˆ la leh awˬ hk'e Oˇ hk'e ve te maˍ laˇ dawˇ leh te maˇ g'a laˇ oˇ ma. Mai teˇ kaꞈ daꞈ jehˬ ve vuiˬ leh le, computer kaꞈ awˬ suhˉ suhˉ ve vuiˬ leh awˬ te laˇ ve chaw, set ve a tcuhˉ te maˇ g'a law le, maˇ te puiˉ daꞈ leh hk'e te leh maˇ tawˆ la. Awˬ hkawˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e na k'ai law le, ngaˬ chaw naˍ paw tcuhˉ na chehˇ a ve le. Awˬ hkawˇ kaꞈ doˬ doˬ k'ai leh naˍ maˇ leh oˇ ve zuhˆ zuhˆ tawˆ la leh, oˇ ve tawˆ la chehˇ law le. Yawˇ oˇ ve เสียงก้อน ve k'oˆ ve oˇ ve awˬ ฟองน้ำ le, awˬ ceuˬ awˬ hkawˇ a ma k'oˆ le, hku pa ku a ve a le, maˇ g'a htiꞈ hehnˇ jaˇ tuˬ naˉ le. Puˍ pa, puˍ pa, puˍ pa oˇ ve ku a ve a, awˬ hkawˇ k'awꞈ dawˆ leh hk'e chaw paˆ k'awꞈ k'awꞈ la ve, chaw paˆ nyi paˆ hk'e k'o shawˉ k'o, yaꞈ nyi oˇ ve teˇ g'uiˬ kaꞈ ca vuiˬ laˇ mehˍ. Hk'e k'o chi ve teˇ g'uiˬ a k'oˆ daꞈ cawˇ law le. Hk'e k'o sheˉ pawˆ ngaˬ hui awˬ bawehˇ kaꞈ daꞈ jehˬ te computer kaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ gu a ve, a ma te le k'oˆ k'o hk'e chi chaw kaꞈ tawˆ ve, naꞈ uˉ te leh yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve, peuˬ law k'o hk'e ngaˬ hui kaꞈ hkawꞈ nyi le, suhˉ nyi mvuhˇ hpeuꞈ law k'o hk'e ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ cawˬ leh, hk'e k'o hk'e oˇ ve, oˇ hk'e ve awˬ yanˇ k'awꞈ g'a ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kaꞈ teˇ g'aˇ le le kaꞈ ha lehˬ ha k'a teˇ geh le, g'a ha lehˬ ve leh awˬ hk'e, awˬ hkawˇ shaˉ kaꞈ daꞈ jehˬ ve g'a tuˬ ve. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ, aˬ miˍ haˉ kaꞈ teˇ haˉ cuˇ caˇ chehˇ ve le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ k'awꞈ cuˇ caˇ chehˇ ve chaw, ngaˇ naˍ liꞈ hpaˆ kaꞈ g'awˬ taˍ te ve teˇ hkui hk'a gaˬ g'a te maˇ g'a laˇ ve le. Hk'e k'o hk'e sheh kaꞈ hk'awꞈ nawˉ laˬ leh ve nawˬ teˇ g'aˇ le kaꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ hk'aw hk'aˇ hk'a leh daꞈ jehˬ vuiˬ te ve mehˍ le teˇ pawˆ lehˬ. Hk'e k'o chaw mui kuiˬ kaꞈ nyi nyi sheˍ le, piˇ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve te ve le, awˬ suhˉ suhˉ ve le. Hk'e k'o hk'e shawˉ law k'o hk'e chaw pawˆ le, hk'awꞈ nawˉ shiˍ kaꞈ oˇ ve, a ma k'oˆ le, ฟองน้ำ le, oˇ hk'e le ve naˉ, awˬ hkawˇ baoˇ baoˇ maˇ k'ai tuˬ ve a, oˇ hk'e ve a, hpehꞈ tuˬ ve kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ nehˉ tuˬ ve le shawˉ k'o ngaˬ hui. Hk'e k'o hk'e yaꞈ puiˉ a teˇ pawˆ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ liꞈ bvuhꞈ laˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ g'aw nyi a shaˍ le, hk'aˬ hk'e k'oˆ leh naˍ, laiˉ haˉ kaꞈ maˇ g'a g'aw mvuh jaˇ leh le. Ok le, ngaˬ hui YouTube hpawˇ hk'aw lawˉ nyi le, YouTube hpawˇ chi awˬ hk'e Production Melody k'oˆ leh, สลามา เสื้อสวยมากเลยค่ะ ceˇ mehˍ le. Aˉ poꞈ chi awˬ hk'e Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ve aˉ poꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ shiˍ yaˇ ve aˉ poꞈ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e ฟัง YouTube ฟัง YouTube คืนนะคะ Teˇ haˉ le le na chehˇ ve, aˉ poꞈ kaꞈ daꞈ jaˇ leh yawˇ teˇ haˉ le le na chehˇ ve ceˇ mehˍ. Daꞈ-iˍ-laˆ caˬ sehˉ kaꞈ awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ laˇ chehˇ law le. Nyi ma taˇ luˬ mehˍ, saˍ laꞈ teˇ ca-oˬ, co caˇ leh te mehˍ. Ciˉ ciˉ nyi ma luˬ ve naꞈ oˉ kaꞈ te maˇ tawˆ te laˇ ve, a shu teˇ hkui beuꞈ laˇ ve le, chaw te gu te maˇ g'a laˇ leh le. Hk'e kaꞈ nyi ma luˬ a kaꞈ teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ ca luˬ naˉ, teˇ pawˆ awˬ g'aˇ k'awꞈ heh jaˇ mehˍ le. Nawˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ laˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ leh le. Hk'e k'o, cawˬ caꞈ paˍ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ law le. Laꞈ ma peuˬ awˬ ha kaꞈ tuˉ ehˉ fuiˍ taˆ laˇ ve, hk'e k'o นพดล จูปอ kaꞈ แชร์แล้วต้องแชร์อีกครับ บอกผมว่าดูไม่ได้เลยครับ le. A ma k'oˆ leh naˍ le, a ma k'oˆ gaˇ leh naˉ sheˍ. Hk'e k'o hk'e วันนี้ห้วยขี้เหล็กใหม่ฝนตกทั้งวันเลยครับ ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ mehˍ le, ห้วยขี้เหล็ก kaꞈ hk'e k'o gawˬ daꞈ jaˇ le, nawˬ hk'e k'o lawˬ hk'aw hk'oˆ lawˬ k'o hk'e, a loˍ k'oˆ leh hk'e ha lehˬ jaˇ mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ bon liꞈ sa taˇ hto maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. ไทยลาวคินด้า k'oˆ leh, yawˇ kaꞈ kaꞈ tuˉ a fuiˍ laˇ law, Oppo kaꞈ le, hk'e k'o QW kaꞈ le. คืนนี้ห้องสวย ceˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ ceˇ awˬ bawehˇ daꞈ jaˇ mehˍ le, awˬ suhˉ kaꞈ awˬ suhˉ le. Chi ve teˇ bawehˇ chi awˬ tehˬ tehˬ k'o law k'o hk'e ngaˬ hui hkehˉ chaw haꞈ yuˬ kuiˬ awˬ bawehˇ te a ve naˉ. K'o yaꞈ hk'aˇ htawˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon kanˉ te tuˬ dawˇ leh awˬ hk'e, bawehˇ chi teˇ maˍ taˇ ve le, bawehˇ chi teˇ maˍ taˇ ve le. Hk'e k'o, kaꞈ hk'a dehꞈ keu ve teˇ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ k'ai k'ai laˬ laˬ chaw hpawˇ leh loꞈ la leh hk'e, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve studio chiˇ mawˬ gaˇ ne le, awˬ hkawˇ tawˆ kuiˬ meh hk'e te chehˇ leh naˍ k'oˆ k'o, teˇ pawˆ law k'o loꞈ la leh ca geuˆ la hpehꞈ ve, ca nyi la hpehꞈ ve awˬ yanˇ, awˬ yanˇ daꞈ laˇ k'o le, mvuhˇmiˬ awˬ yanˇ daꞈ laˇ k'o k'ai gaˬ hk'a dehꞈ k'ai gaˬ laˇ k'o le. Hk'e k'o hk'e, hpaˉ naˉ ce le, hpaˉ naˉ k'oˆ leh yawˇ kaꞈ kaꞈ tuˉ a fuiˍ taˆ laˇ law le, hpom shiˍ kaꞈ kaꞈ tuˉ a, Oppo le yaꞈ puiˉ meh saˍ laꞈ teˇ ca yehˬ awˬ suhˉ awˬ suhˉ awˬ chehˇ a ve laˇ. Yaꞈ puiˉ awˬ bawehˇ awˬ suhˉ mehˍ le, yehˬ awˬ suhˉ maˇ heˆ awˬ le, bawehˇ teˇ maˬ k'awꞈ gu te a ve le, chaw paˉ awˬ mui a leh hk'a dehꞈ tawˆ k'o le nyi kaꞈ nyi sha leh le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve mehˆ hpfuhˇ naˉ le hk'e k'o chaw paˉ hk'a dehꞈ te tawˆ a tuˬ te a ve le, chi teˇ hkui mawˇ yehˇ hk'eun toˉ k'o vuiˬ hpoˆ poˬ le yaꞈ hk'aˇ, yehˇ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ ca maˇ g'a heˆ le, aˬ teˇ hkui yaꞈ puiˉ haˉ g'a k'awꞈ kaˍ daꞈ tuˬ yoˬ le. Teˇ maˬ law k'o meh, oˇ ve internet awˬ caˆ g'awˬ laˇ kaꞈ hk'a leh a daꞈ la maˇ hk'a te leh naˉ shiˍ le. Chi kaꞈ pa haˉ ciˉ cawˬ la hk'e hk'e te kehˇ hk'e g'a tuˬ naˍ maˇ shawˍ g'a kaꞈ. Awˬ hk'e le hk'e k'o, awˬ nyi awˬ ve k'ai k'awꞈ k'ai vuiˇ jaˇ awˬ lawn le naw. Kaꞈ tuˉ ha feu taˇ laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e YouTube hpawˇ chi ma ceh tiˉ lawˬ mehˍ le. Hk'e k'o Facebook ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve fan page hpawˇ k'awꞈ nyi shaˍ le, haiˉ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ le, teˇ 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 feu laˇ ve kaꞈ laiˉ g'aˇ yoˬ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e te leh awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma oˬ ceˇ daꞈ jaˇ ceˇ le. Saˍ laꞈ ma yaꞈ puiˉ lehˬ chaw maˇ na, yaꞈ puiˉ lehˬ cawˬ maˇ naˍ awˬ hehˉ neˬ nyi sha jaˇ awˬ ha kaꞈ daꞈ jaˇ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ viˉ ma na biˇ kaꞈ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, yawˇ kaꞈ hpaˆ taiˆ hpawˇ kanˉ te caˇ e ve ceˇ le. Iˉ sehˉ caˬ ngehˉ k'oˆ leh yaꞈ nyi meh suˉ e awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ. Meh suˉ e chehˇ ve iˉ sehˉ caˬ ngehˉ meh ve ceˇ le. Meh suˉ hpawˇ โควิด cawˬ laˇ ceˇ shaˍ caˬ hkaˇ bon. Meh suˉ hpawˇ maˇ k'oˆ mawˬ le, meh suˉ hpawˇ teˇ haˉ le le kaꞈ na chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Le awˬ bon uiˍ jaˇ le, loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ. ไม่ต้องเสียใจนะคะ สู้ๆ ceˇ. Coˇ caˇ tuˬ yoˬ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve mehˆ hpfuhˇ yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui kaꞈ Laˇ huˍ yaˇ ve mehˆ hpfuhˇ maˇ luˬ tcuh le hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh daꞈ jaˇ nyi sha jaˇ lawˬ lawˬ le hk'a dehꞈ te leh, coˇ caˇ te k'ai tuˬ yoˬ le. Saˍ laꞈ ma oˬ, le, taˍ yehˇ a nyi yoˬ ceˇ, โครงการคนละครึ่ง k'oˆ ve hehˉ le. Daꞈ puiˉ nehˉ jaˇ k'oˆ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ, yaꞈ puiˉ haˉ mui kuiˬ daꞈ jaˇ ceˇ. Saˍ laꞈ ma oˬ, yaꞈ puiˉ teˇ kaꞈ k'awꞈ yaiˉ laˬ ve mui a ve laˇ ceˇ le, teˇ kaꞈ k'awꞈ tcuhˆ la ve yoˬ le. Gu kaꞈ gu maˇ peuˬ daꞈ heˍ le, hk'e k'o comment kaꞈ chi hk'e ma teˇ mawˬ ve mehˍ le, na sha jaˇ ceˇ, awˬ hawˉ k'awꞈ nyi nyi haˍ le. Saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le, สองคนหน้าเหมือนกัน น่ารัก ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ viˉ awˬ nyi leh le mehˆ hpfuhˇ shuˍ daꞈ ve le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ chi hk'e ma e ceh tiˉ yoˬ hehˉ mehˍ le. Teˇ hkui law k'o chi shawˉ hpeuꞈ teˇ haˉ le daꞈ daꞈ ve hk'a dehꞈ g'a kaˇ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon le teˇ pawˆ k'awꞈ shehˆ hk'aˇ leh le k'awꞈ gu te a nyi shaˍ le, awˬ caˆ k'awꞈ yuˬ keu leh tcuhˉ a nyi a le. Maˇ shiˍ ve law k'o kaꞈ teˇ pawˆ YouTube hk'aw shu te keu a ve k'awꞈ hiˉ leh te k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ huiˉ ma le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi kaꞈ le chi hk'e ma e ceh tiˉ yoˬ. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ chehˇ sha, chehˇ sha, cawˬ sha, piˇ mehˍ, zuhꞈ mehˍ, k'a mehˍ, tiˆ mehˍ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. A lo hk'aˬ hk'e naˬ k'ai jaˇ le piˇ htawˇ awˬ suhˉ te leh, toˆ kaꞈ awˬ suhˉ g'a ve, computer kaꞈ awˬ suhˉ g'a ve, hk'e te leh awˬ hk'e piˇ htawˇ kaꞈ, maiˍ kaꞈ daꞈ jeˇ g'a ve k'oˆ ma yehˇ maˇ g'a laˇ ve le. Hk'e k'o awˬ hk'e teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw awˬ hk'aˇ mixer amp teˇ g'uiˬ kaꞈ awˬ suhˉ te ve hk'e kaꞈ yehˇ maˇ g'a laˇ ve mehˍ le. Yehˇ maˇ g'a mehˍ, yehˇ miˬ maˇ suhˍ sheˍ leh le. Chaw chi awˬ piˍ hpehꞈ chehˇ sheˍ leh, yehˇ hkui chi awˬ suhˉ, yaꞈ hk'aˇ chaw awˬ piˍ leh le awˬ meuˇ meuˇ gu hk'e le teˇ hkui k'awꞈ gu le. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ le, yaꞈ puiˉ haˉ chi hk'e ma e ceh tiˉ yoˬ le. K'oˆ piˇ kaꞈ k'awꞈ caˇ yoˬ laˬ heˆ k'o.